Yari ta pung lumapit bagya keni, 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 keta ne pu, e ta pakalaut ne. Atin naman social distancing e, ne. Atin pung papangumpisal, aduang pari ban da ketang gulut, ampo na ku keni ku pu, ne. At deta pung bisang mangumpisal, detang makasadyang mangumpisal. Atin ne karin i Father Tumamak, kaybat Father Bacani, lukluk ya pu banda keta. Ini pu kasi ing excerpt, ing metung, sinabi na ning Divine Mercy kang Sister Saint Faustina, king kayang diary. Ngana pu kasi, "The soul that will go to confession and receive Holy Communion on that day shall obtain complete forgiveness of sins and punishment." Ya pu iting sangkan nung bakit papangumpisal tamu ngening aldo a iti. All on that day, ngana, all the divine floodgates through which grace flow are open. Let no sin fear to draw near to me, even though its sins be as scarlet. Ngana. E pu. On that day, the very depths of my tender mercy are open. I pour out a whole ocean of graces upon those souls who approach the font of my mercy. Ita pu ing sangkan bage at istung anti kaniting piyesta na ning Divine Mercy, papangumpisa la reng pari, ne pu. Ining piyesta ngeni matindi ya datang, ne? At iti ababasa tamu ketang Diary of Saint Sister Faustina. Sister Saint Faustina yapin ing the Apostle of the Divine Mercy. Ulitan ke pung pasibayu ining excerpt from the Diary of Saint Sister Faustina regarding this feast day of the Divine Mercy. Ngana pu, ulitan ke, the soul that will go to confession and receive Holy Communion on that day shall obtain complete forgiveness of sins and punishment. Expose ta ne pu ngeni ing Santisimo. Siklaud tamu pu. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, kamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Deng pung aduang pari, papangumpisal na la ketang kumpisyonaryu, karin deta pung bisa mangumpisal. Aku pu, keni ku pu lukluk, kening side na ning Divine Mercy image. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisyan ku manga't pagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kong lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makauli king pamikasala ku. Tatantu kung magkumpisal ampong daptan ning utus at parusa ning Padreng kayalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni yayawad kung patawad keka. Layun maniwala kung masakit ing e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka ngeni, o Banal a Espiritu, ume ka ngeni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang gad agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni, ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes. Ban kanita ring kekaming mata, akit da ing pekamaragul mung mala. Ya pin ing bayung banua ampong bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Pamibule. Nanu ing milyari agpang king ebanghelyo? Minta la king kutkutan ding atlung Maria, dapot ing problema ra alang milako king takap ning pantiun. Inyang ikit da, makalako ne. Ing anghel sinabi na king sinubli neng mebie at ala ne karin. Ing problema ra linutas ning Ginu. At migit kaniti, dininan nong regalu, ilang minunang mekabalu king mayap a balita, king sinubli yang mebie ing Ginu. Nanung pawaga na kanaku niti? Daptan ku ing anggang agyu ku para king Dios, at ing Dios yang balang mantabe kanaku. Kailangan pagdulapan ke i Jesus king bie ku aldo-aldo, at sukat kung ipamalita karing aliwa ing depat na at daraptan na para kekatamu, lalu na ing kaligtasan tamu. Inutus ning anghel, ipamalita yu karing disipulos. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lalung mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banuang Jesus a Ginu tamu. Pamibule. Nanu ing malyari agpang king ebanghelyo? Ing Ginu benedisyunan na la ring apostoles at i Maria. Kaybat mitas ya banua at ding sablang siniklaud la king mitmung kagalangan at lugud. Migbalik la Jerusalem ban manalangin, siyam migdobena la. King pamanenaya da king pengaku ning Ginu, ing itubud ne ing Banal a Espiritu karela. Nanu ing pawaga na kanaku niti? Manalig tamu king Ginu, nung tuparan tamu ing utus na't turu, kalupa na ning mitas tamu mu naman king tauli nang aldo ning bie tamu, at iyabe na katamu keya king alang anggang bie. E ya masira pangaku ing Ginu kapilan man. E tamu makipagsapalaran king bie a iti, tukyan tamu ing utus na ning Ginu tamung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, iuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Pamibule. Nanu ing milyari agpang king ebanghelyo? Atin linto karela antimong balamu dilang api king balang metung karela. Mikapnuan la king Banal a Espiritu at migsalita lang miyayaliwang lengguahi. Mesikan la lub a menaral la karing miyayaliwang lugal king mipnung tepangan ampon kabiasnan. Nanung pawaga na kanaku niti? Sukat kung magaral king banal a kasalpantayanan, ban kalupa ring apostoles, aturu ku la ring aliwa king banal a dapat. Ganakan ku ing sinabi ning propeta Daniel, at detang karing dakal a tau ban gawa lang matulid, sunlag lang anting batuin king kapilan pa man. Manyawad kung kabiasnan king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lalung mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria kaladua't katawan. Pamibule, nanu ing malyari agpang king ebanghelyo? I Maria, pepanuanan ne ning Dios, uling mapamintu ya king kaburian na ning Ibpa. Ausan deng nuan ding sablang babai, uli ning mangaragul a bage a depat ning Dios keya. Pupurian ne ing Dios. Nanu ing pawaga na kanaku niti? Dapat kung mapamintu king Dios at parati kung darangat ing panimanman ku king paraiso, nung nu ya midala ing Indung Virgen Maria kaladua't katawan. Ing paraiso ya ing tune kung parasan. E ku melalam para mibiebie alang angga keting yatu a ini. Ngeni, para kanita, pigigisanan ku ing panaun ku at siguradung laku na ku misan a aldo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning infierno, iuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banua ning Nuan a Virgen Maria. Pamibule. Nanu ing milyari agpang king ebanghelyo? Linto ya king banua ing babaing makaimalan king aldo, at makatuklu babo ning bulan, at makakorona yang ating 12 batuin. Kelaban ne ing maragul at malutung dragon. Nanung pawaga na kanaku niti? Ing Virgen Maria agyaman atyu ne banua, ya pa murin ing Reyna tamu. Sinabi ning Santisima Trinidad keya, ustung maus ta keya manibat karing pusu tamu, o kaya suyuan ta ya, saupan na katamu karing kapagalan tamu't pamangailangan. Ya ing pasbul ning banua, ing kamasmas ding salunan, ya ing pagsakdalan ding makasalanan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lalung mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ding pangaku nang Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan mi sang daptan ning kalamnan da at layun kamtan ning pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Panalangin para king kapagnasan ning Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Ing mensahe na ning Indung Birhen kekatamu ngening aldong iti, kaniting piesta na ning Divinong Pakalulu, metakmus ya kening Librong Asul, babasan da at pigugunaman ding cenacle members around the world, ding Marian Movement of Priests and Laity. At iting mensaheng ini, keta yang May 22, 1994. Ing title na, Datang Ka, O Espiritu Santo. Ketang May 22 nga ita, karin king Germany, 1994, piesta na ning Pentecoste. Nung inya, e ka taka-taka nung bakit ing pamagat na, title na, nining kekatamung mensahe, ibat king Birhen ya pin ing Come, O Holy Spirit. Datang ka, O Espiritu Santo. Nganang mangamanu ning Indung Birhen, karing magsenakulu kanita, king aldong iti, ati kayu makatipun keti king metung a taglus-taglus a pamagsenakulu ning pamanalangin kayabe ning maligayang Imay, king pamagmasusing liturhiya king solemnidad ning Pentecoste. At ulitan ye, kambe ning katahimtiman ning lugud, ing panalangin a aku mismu tiru ku kekayu. Datang ka, O Espiritu Santo, datang ka king kamilatan ning masikan nang pamamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, a pakamalan mung esposa. Datang ka, O Espiritu Santo, ing bayu't laganap nang pangatugtug ning Espiritu Santo, kaministilan ya, paradasnan na la ring bayung panaun a sabik panenayan. Kaministilan ing datang yang malalagua, ing kaduang Pentecoste, at mirinan kapalyarian iti bukud mung king kilub ning espiritual a senakulu ning kalinis-linisan a pusu ku. Pauli na niti, babayu ku ing pamanagkat ku king kabilugan a Iglesia, ing lungub ya king senakulu a sidya na ning maligayang Ima para kekayu, para karing tauling panaun. Akua yung milub king kapamilatan na ning dapat a pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu ku. Aduan ku king iting pamagtagulaling, a aduan kung mitmung kasabikan daptan de ring obispu, ding pari, ding relihiyosu, at ding laiko, at daptan de san ding sabla, ban kuyaran ya ing panaun na ning maragul a kapagsubukan, a ngeni miras na. Ing Espiritu Santo kanita, saupan na kayung makatalastas king kabilugan at alang bawas a katutuan. Ing Espiritu Santo, papalyarian na ing pamanalastas yu karing panaun a ngeni kekayung daranasan. Ing Espiritu Santo ing maging sala king kekayung dalan, at gawan na kayung mangatatag a lub at talapatutu ning Ebanghelyo king makapangablat a oras ning maragul a apostasya. Ing Espiritu Santo, akua nang apatalingting kekayu itang ipakit ku kekayu inggil ketang makalaman king librung selyadu pa. Ing Espiritu Santo ibie na ing ganap nang pamipatutu king Anak, king uli ning pamisadya na karing pusu at kaladua king pamananggap kang Jesus a datang kekayu busang ning ligaya. Datang ka, O Espiritu Santo, datang ka king kapamilatan ning masikan nang pamilatan ning kakung kalinis-linisan a pusu. Ing oras ku yapin ing oras ning Espiritu Santo. Ing pamagtagumpe ning kanakung kalinis-linisan a pusu, imitad mu king maragul a pangapalyari ning kaduang Pentekoste. Ing bayung api, tipa ibat banua a dalisayan ing meto ketawan a pasibayung meging paganu, mangari yang malating tauling pamanukum, at ing balang metung akit na ing kayang sarili agpang king sala ning kabud katutuanan ning Dios. Makanyan lang pasipagbalik ding makasalanan king grasya at kabanalan, ding mengalili pasipagbalik la king dalan ning pangapabanalan. Detang mengaparayung tutu pasipagbalik la king pibale-bale ning Ibpa. Ding masakit pasipagbalik la king lubus a pangakayap. At ding palalu, ding marinat, ding balakyut a makitambayan kang Satanas, mangadaig la at mipahamak alang kapupusan. Ing kakung pusu, pusu ning metung a ima, kanita ya magkamit tagumpe king meto ketawan a magbalik king metung a bayung pamibuklud, pamakibuklud king lugud at bie king Ibpang ating atyu banua. Datang ka, O Espiritu Santo, datang ka, uli ning siwala ning binang pakamalan mung esposa a maus keka. Aku ing maligayang esposa ning Espiritu Santo, na makananu king alang kayarle a planu ning Ibpa. Aku meging tune na kung ima ning Anak, makanyan ku naman meging tune esposa ning Espiritu Santo. Ing Espiritu Santo pigalub na ing sarili na king kanakung kaladua, king metung espiritual at tune buklud ning pamikasi, at ibat kaniti misapwak ya ing dibinung bunga ning birhinal a pangakagli ning Ama king kawagas-wagasan kung sepupunan. Ing Espiritu Santo e na tanggian ing siwala ning esposang mamaus kaya. Uli na, yagum yu ing sarili yu kanaku, balang metung kekayu, at ikayung sabla, mangalati kung anak, king pamanyaus ngeni king kalam ning Espiritu Santo, ing kekayung kayausan, maging panalangin de sa reting tauling panaun. Ing panalangin yu, maging pane sana mayuli maralas kekayu, uling iti ya ing tiru na at aplit nang pakiduang kekayu ning maligayang Ima yu. Datang ka, O Espiritu Santo, king kamilatan ning masikanan a pamilatan ning kalinis-linisan a pusu nang Maria, ing binang pakamalan mung esposa. At ibuklat yu la ring pusu yu king pag-asa, uling malapit nang datang kekayu ing maragul nang diling makapagmulalang pangapalyari ning kaduang Pentekoste. Amen. Ita pu ing mensahe ning Birhen, binye na karing magsenakulu ketang May 22, 1994. At ing pamagat na, Datang Ka, O Espiritu Santo, Come, O Holy Spirit. Paintungulan taya pu ing Second Pentecost. First Pentecost, done ne pu ita, yari ne. Second Pentecost, ya pin ing kekatamung balamu panigutan, abutan at saka kekatayang panabitan. Kasi ing Second Pentecost, ngana keni pung mensahe ning Birhen, mag-coincide ya ketang Triumph of the Immaculate Heart. Kasi itang amanung Triumph of the Immaculate Heart, in the end ngana, my Immaculate Heart will triumph, inagkas ne ini, inapsen ne ning Indung Birhen karin king Fatima way back in 1917. Ngeni, nung panalangin tamu, nung pagnasan tamu, nung ingimbut tamu kaniting piyesta na ning Dibinung Pakalulu, ya pin ing paratangan na ne ing Second Pentecost, anti ta da mung aduan mu naman ing tagumpe na ning Imakuladang Pusu nang Maria. At ngana pa keni, ing Second Pentecost, mengari yang magsilbi yang timung the warning. And the warning, siguru kekayu, abasa yu nita kareng YouTube, keng internet, e? Ing the warning, ya pin pu ing miniature judgment. Buri nang sabian, akit ne ning balang sikakatau ing sarili na, antimo na makananu neng akakit ning Dios. Nya miniature judgment, e. From 7 years old, patas. All of us around the world, all of mankind, a mabibie, potang datang ya ita, itang the warning a ita, itang miniature judgment. Ya pin ing sasambitlan na naman nandin, ne pu, nining mensahe ning Birhen. So, the warning, the Second Pentecost, the Triumph of the Immaculate Heart, nung baga metung la mu. Ita ing panalangin tamu. Ita ing sasabian na ning kekatang mensahe king wa, excerpt from the Blue Book. Mensahe na ning Birhen way back in 1994. At ita, paintungulan taya. At ining Come Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the flame of love of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Tiru ne pung ning Birhen personally kang Father Stefano Gobbi. Ya pin pu ing exponent na nining Marian Movement of Priests around the world, Marian Movement of Priests and Laity around the world. At megumpisa ketang 1973, 1973. At memie ne kanitang mensahe, at ing mensahe na ning Indung Birhen, ne pu, mig-stop 1997 in the form of internal locutio. E ne pu akakit nining Stefano Gobbi ing Birhen. Pero balamu mind to mind, one on one. Anya pin asulat na ngan keni, Father Stefano Gobbi, ing sinabi ning Birhen kaya, at iti yang migsilbing kekatamung pigugunaman ngeni, every time na magsenakulu tamu. Ating metung pung excerpt kanini, kening makapal a blue book a ini, Interlocutio ning Birhen kang Father Stefano Gobbi. Ini pu i Father Stefano Gobbi, ne pu. Mete ne pu ining sundalus nang Maria ngeni, ining tinubud nang mabilug a yatu para ikalat ne ing senakulu, ne pu. Deng cenacle members, ini pu ing karelang babasan every now and then na magsenakulu la, bang kanita pigunaman da ining mensaheng ini ning Indu way back in 1973 to 1997. Ing metung pin pu a kingwa tamu excerpt from the Blue Book, ya pin ing Datang Ka, O Banal Espiritu. Come, Holy Spirit. Ya pin pu ing kanakung dadalanginan every time na babie kung homily, bayu kung mag-homily neng Domingo, pangadyan ke pa ita, bang kanita, dinan na kung enlightenment, pusu ampong isip ning Banal Espiritu potang magsalita. O ita pu, ulitan ke pu ini, ini pung prayer to the Holy Spirit. Ya pin pu ing ausan tamu invocation prayer to the Holy Spirit. Ngana, "Come, Holy Spirit, come by means of the powerful intercession." Sinabi, kebit ku ne pu ing The Flame of Love, ne? Uling makanyan yan, latest devotion ngeni, Flame of Love. Aku, "Come, Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the flame of love of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse." Metung lang balamu, metung lang atyu king basket, ne? Divine Mercy, Flame of Love, Cenacle, Immaculate Heart, and the Second Pentecost, and the warning. Ala, metung lang. We are expecting that. We are hoping that it will come very soon. Busal tamu bang kanita mika kapayapan keti mabilug a yatu. Uling ngening kasalukuyan a panaun, e makalingad kekayu ing atyu ta pa busal na ning pandemya, ing COVID-19. Mu pin atyu king aske na ning Omicron. Mu pin maina ya datang nga tamu. Pero we are still there. Kaybat sinunud ya ing gera ning Russia king Ukraine. And nung keng pandemya, king milabas a aduang banua, mekamate yang million and million of people, ini namang gera ngeni by the thousand. At sasabe ya pa ing disasters around the world. King anti kanining ausan tamung matinding kapagsubukan. Nung gamitan taya ing Santong Kasulatan, the Great Tribulation, king anti kaniting kasalukuyan a daranasan tamu, e tamu manyambitan king divinung pakalulu king Indung Imakuladang Pusu, na datang ne ing Banal Espiritu for the second time? Balamu panabitan taya karing kekatang panalangin. Bang kanita ining ausan tamung the warning, miniature judgment, Nung nu ing balang metung at metung kekatamu akit ne ing sarili na, nung makananu neng akakit ning Dios ing sarili tamu. E ka malyaring e magbalik lub. E ka malyaring e magbalikwas at magpakatinu kaybat na nita. Siguradung siguradu ita. Oneng ita pu, yapin na pala ing Second Pentecost. Ita pu pala, yapin na ing Triumph of the Immaculate Heart. Ita pu pala, yapin na ing the warning. Paintungulan taya at kekatayang aduan ngening piesta na ning Dibinung Pakalulu. Uling connected ya, very much connected ya, ing Divine Mercy Devotion kening panyatang nang pangadua ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Virgen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi, inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ning gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi ampon karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka, antimo ing adua ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampon king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispo ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan na pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian nang muring agyu mi, ipangaku mi nang tairan ning debosyon keka, king kamalayan ming ing ateismo papasari na ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampon kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iatna mi la ring kekaming panimanman king mipnung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima. Layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu. O mapamakalulu, o malugud, o Virgen Mariang mayumu. Amen. Tauling panalangin. Misan pa aduan tamu ing pakalulu ning Dios para king makasalanan tamung bansa. O mapamakalulung Dios, pakiramdaman mu sa ing aklis mi keka. ban pagkaluban mu kaming kapatawaran ampong pakalulu. Metung kaming lahing alang kasalpantayanan at mapaglapastangan. E kami tapat at e kami biasang pasalamat keka. Leko ra ka king kekaming pibale-bale, karing eskwela, karing lugal a pipangalakalan at tindahan. E na kami karapat-dapat mayaus a anak mu. Dapot, mapamakalulung Dios, iligtas me pu ing Filipinas. Patawaran mu kami, ikabus mu kami king kaparusan a kekaming mangaintulid. Ituru mu kekami ing kekang kautusan at kaburian, at tagkilan mu la ring isip mi't kaburian, ban suyuan da ka manibat ngeni. Mapamakalulung Dios, iligtas me pu ing Filipinas. Amen. Ing pangayatsu ning Dios manatili sana karing pusu tamu't kaisipan manggaman kapilan. Amen. Ing pamanantabe ning Dios manatili sana kekatamu kabang-kaba. Amen. Talakad tamu pu. Imakuladang pusu nang Santa Maria, Imakuladang pusu nang Santa Maria, dalan ka't sulu, dalan ka't sulu, karing anak mu keti king yatu. Dalan ka't sulu, dalan ka't sulu, karing anak mu keti king yatu. Ding pari mu at kagula ning lagke ka, ding pari mu at kagula ning lagke ka. Lon mung mitmung lugud, lapit king pusu mu, gawan mu lang kalupa. Siklaud tamu pu. Tantum ergo sacramentum fidelis servi, et ti cum documentum nos sedati tui. Praeses fides sublimetum sensum defectui genitori, Dinan mu kaming tinape ibat banua. Apanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan. King mitmung kapanaligan papasiag mi ing misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at memusingan a pangakagli. Mipuri ing mapalad at e mimusingan a pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan a esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Continuous pa mu rin pu ing kumpisal, atiu pa pu i Father Bacani keta. Atiu pa pu, ne? Atiu pa. At kaybat, aku pu, munta ku ketang kumpisyonaryu nang Father Tumamak, uling meko ne para magmisa kareng baryu. Salamat pu. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king dupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patulandungan ne king infierno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ding kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen, Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekongan kapatad kang Kristo. King Domingo iti pagmasusyan taya ing kaduanang Domingo ning pamanyubling mebie, at antimurin pu pagmasusyan taya pu ing kapiesta ning Dibinung Pakalulu. Ban panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding pung intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Lowell and Lilibeth Sanguyo and family, Teresita Atencion para king kayang 95th birthday, Jenna Erica Atencion para king kayang birthday, Gary Gantan, Maring Sison, Manuelito Sison, Janeth Sison, Edith Sison, Shaznay Sison, Marla and Maria Dolores Sison, Mark Francis Sagun, para king makapasubaling kapagnasan nang Carlo Nino Rivera. Para king aldo kebaitan nang Daisy Sabado Bonjian at Joseph Sabado Bonjian. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na king kaladua da ri Carmen, Danilo, Edmundo, Corazon, Servando at Maria Rosario, Maria Raquel, Ruben, Zacarias, Estanislawa, Victoria, Fatima, Remedios, Bibiana, Francisco, Virginia, Remedios, Luz, Estela, at ding maldang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Atyu tana pu king kaduang Domingo ning pamanyubling mebie. At ngening kaduang Domingo, pagselebran taya pu ing piesta na ning Dibinung Pakalulu. Uli nita, king kabitisan na ning Divine Mercy, ibili tala pu ngeni ing kekatamung bitbit at daralan a personal a kaiduanan king Dios kaniting banal a misa. Bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatamung panalangin, agnan-agnan yagkas ta pa ing kapanisyan karing debatan tang kasalanan king milabas. Itang pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, nya iliwang kakulangan. Uli nita, panigapu kang Santa Mariang kapilan Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, panalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning bie at malugud ming Ibpa, ding mata mi e re ikit ing Anak mung Jesucristo, at ding daliri mi e ro tigkilan ding bakas da ring sugat na, makanyan man mitipun kami keti king lagyu na. Gawan mung malalam, matatag at alang kupas ing kasalpantayanan mi keya. Ban ing Espiritu nang Jesus pangisnawan na kaming bayung bie at ipayabut nang lawan mi ya ing yatu at ding kalupa ming tau, kamilatan ding bayung panimanman, ban ayatad mi karela ing lugud, kapayapan at ustisya nang Jesus. Pustan mung akit at panandaman da ring tau kekami king Jesus, mabie ya bilang kekaming sinubling mebie Ginu, ngeni't mangga man kapilan. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Dakal lang tanda at makapagmulalang bage ring depat da ring apostol libutad da ring tau. Parati lang mititipun ding sablang talasalpantaya king balku nang Solomon. Ala metung man karing aliwang tau ing mengangas makiabe karela, agyamang matas ya panlalawe karela ing mabilug a balen. Makanyan man alang tuknang ing pangarakal da ring sinalpantaya king Ginu. Merakal na lang merakal ding babai at lalaking mekiabe karela. Bunga ning sablang daraptan da da ring apostol ding taung makisakit, makakama o makadase mu. Lulwal da la karing dalan ban pamaglabas nang Pedro, agyang king anino na mu, mirasnan la ring mapilan. E la mabilang-bilang ding taung manibatan karing miyayaliwang balen a pakalapit Jerusalem. Darala da la ring karelang masakit at ding alipnan da ring marawak a espiritu. Kinayap la ngan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Ginu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu ya ing makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sana ibat king templu tanggap yang bendisyun. Ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ing kapatad yung kayabe king kekayung kasakitan, at king kayarian nang Jesus, at king pamibabata, uli na ning pangayabe kang Jesus. Inugsera ku king pulu ning Patmos, uling penaral ku ing amanu ning Dios, at minye kung patutu tungkul kang Jesus. Aldo ning Ginu kanita, inyang liban na ku ning Espiritu, At kagulutan ku, dimdam ke ing masikan a siwalang balamu trumpeta. Ngana, isulat mu king libru ing akit mu. Melikit ku ban lawan ing magsalita, at ikit ku la ring pitung gintung tumpakan sulu. Makatalakad ya libutad dareti ing metung a balamu lalaking makaimalan makaba, angga karing sakung, at ating gintung panaling makababat king salu na. Inyang ikit ke, miragsak kung anting mete king arap na. Pinatung ne kanaku ing wanan nang gamat at ngana, e ka tatakut. Aku ing mumuna at ing katataulian. Aku ing mabie. Mete ku dapot ngeni, mabie ku king kapilan pa man. Tatalnan ku ing kayupayan king kamatayan at king tuknangan da ring mete. Inya isulat mu ing akakit mu, ing mapalyari ngeni, at ing mapalyari king daratang a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, king mumuna nang aldo ning paraminggu, mitipun la ring alagad. Pakakabat la ring pasbul king lugal a nung nu la makatipun, uli ning takut da karing Judio. Dinatang i Jesus at pinalakad ya busal da, ngana karela, ing kapayapan manatili kekayu. Pangasabi na niti, pepakit no karela ring gamat na at ing katalindi king ngan na. Mesaya la ring alagad panakit da king Ginu. Pasibayu nang sinabing Jesus karela, ing kapayapan manatili kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa, makanyan da kayu namang tutubud. Pangasabi na niti, pengisnawanan na la at sinabi na, tanggapan ye ing Espiritu Santo, nung patawaran yu la ring kasalanan ning ninuman, mipatawaran la, at ing e yu patawaran, e ya mipatawaran. Dapot i Tomas, ing mayaus kambal, metung karing 12, ala yu inyang dinatang i Jesus. Nung inya, sinabi ra iti ring aliwang alagad, Kaya ngana, ikit mi ya ing Ginu. Mekibat ya i Tomas, anggang e ku akit ding bakas ding paku karing gamat na at itagkil ing daliri ku king bakas ding paku at ing gamat ku king kadalindi king ngana, e ku maniwala. Pangalabas ning walung aldo, makatipun lang pasibayu ring alagad king bale at kayabe re i Tomas. Makakabat la ring pasbul, dapot linub ya i Jesus at tinalakad ya, busal da, "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang Jesus karela. At saka na sinabi na kang Tomas, "Lawan mu la ring gamat ku at itagkil me kening taliri mu. Dala me kening gamat mu at itagkil me king katalindi king ang ku. E na ka magalinlangan, maniwala na ka." Mekibat ya i Tomas, "Ginu ku at Dios ku." Nganang Jesus kaya, "Maniwala na ka uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanak, bista't man e ra ku ikit." Ginawa yang dakal at miyayaliwa pang mala i Jesus king akakit ding kayang alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deting atyu kaniting libru misulat la ban maniwala kayu king Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamaniwala yu mikabie kayu king kapamilatan na. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ta pu paike king kekatang reflection o pamigunam, aduan tamu pu ing kamasalan a isip ampong pusu king Banal a Espiritu at nga tamung manalangin, datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan na ning masikan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. Mayap a gatpanapun pu, minsan pa kekayu. Hello? Hi? O, palakpakan tala pa rening adua larawan. Atyu keni. Ing metung pu, ya pin ing Kristong sinubling mebie, bandang wanan ku. At banda karin, ne, kasumangid, bandang kaili, ya pin ing Divinong Pakalulu. Ing mamilatan ing altar, ne pu, karening aduang larawan. Atmu kaimportante rening aduang larawan a reni, the resurrected Christ and the divine mercy. Ing resurrected Christ a bandang wanan ku, pigselebran taya ketang Domingo, balamu napun pa ita. King mitmung bongga. Ating blessing of fire, ating blessing of water, ating singing of the Exultet, ating salubong, ating pamamasang makaba. Pitu king lumang tipan, ampong adua king bayung tipan. Kaybat na nita, tinigtig ya ing kantang Gloria in Excelsis Deo. At misindian la ngan ding sulu ning pisamban. At ikit taya pung masalang masala. Me-highlight ya ketang oras a ita ning pamagkanta ning Gloria, ing larawan na ning resurrected Christ. Kaybat na nita, linabas ing oktaba, Lunes, oktaba, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabadu, ya pin ing ausan dang extension of our celebration of the Feast of the resurrection. Anggang finally, miras ya pu keta king Divine Mercy. Nya pin pu, ing second Sunday of Easter, ausan tayang Divine Mercy Sunday. At ini pu, dineklara ne ning Santo Papa, Pope John Paul II, ngening aldong iti, ausan tayang Saint John Paul II, at dineklara ne king mabilug a Kristianismo, ini ketang year 2000. Kanitang ideklara ne o i-canonize ne i Sister Faustina, antimong santa ning Indung Santa Iglesia, another additional saint of the church. Ngeni, ausan tayang Saint Sister Faustina o Saint Faustina, ne pu. At ya pu ing the apostle of the Divine Mercy, the secretary of the Divine Mercy. Ano pu ka-importante rening aduang Domingong deni, first Sunday ampong second Sunday. First Sunday, Resurrected Christ. Second Sunday, the Divine Mercy. A kekatamung dirikilan ngening aldo iti, uling atyu tana king second Sunday. Balamu napun pa mu ing pamagselebra tamung bongga king Resurrected Christ. Ngeni miras tana king kangatba na nining altar, ne pu, ketang larawan ning Divine Mercy. Keni pung pamamasa a dimdam tamu, meyangu king sulat nang San Juan, makananu tayang talingtingan, makananu tayang intindian ing pakalulu na ning dibinung pakalulu keni. Ating metung a obispo ngana, kening pamamasa ngeni, akit taya ing pakalulu ning Dios king persona ning Ginu tang Jesucristong sinubling mebie, kapamilatan na nitang kayang greeting a binye o inapse karing kayang alagad on the evening of the first Sunday of Easter. Ngana ning kuwentu, makatipun la king upper room, king kuartu nung nu milyari ing tauling apunan. Pakakandadu la, pakapadlock la ring pasbul, pakasara la ring awang. Uli ning takut da, e king COVID, nune karing Judiung kabalen da, pota isunud da la king karelang maestro, pota i-salvage da la, just like that, kalupa na ning karelang maestro. O yan, maka-lockdown la, maka-quarantine la ketang upper room. Uli na ning, nanu, takut. Kalupa na mu, ngening panaun tamu, lalung-lalu na karing milabas a aduang banua, maka-lockdown, maka-quarantine, maka-face shield, maka-face mask, which is what we are doing up to now because of the Omicron. Uli na pin ning e pa talagang minandal ing COVID a ini at minaliwa ya mu aske king kapamilatan na ning Omicron. At kalupa na mu, ning panaun tamu, tatakut tamu king COVID. Ila tatakut la karing Judio, pota pamaten da la. Itamu tatakut tamu, pota dugpa na kata ning sakit a COVID at mate tamu. Aintindian na ning Kristong sinubling mebie ing kekatamung sitwasyun. Nu makananu aintindian na ing sitwasyun da ring alagad na kanita? Nung inya, anyang patilip ya karela, lunto ya busal da lipat na ning pakapadlock la ring pasbul, ampon pakasara la ring awang, nganang mengamanu karela, "Peace be with you." That is the first greeting of the resurrected Christ to his disciples. "Peace be with you." Balu yu, nganang magkwentu pa ding aliwang synoptic gospels, ing atakutan la, bala ra manakit lang multu. Nanung gewa na ning Ginu tang Jesucristong sinubling mebie? Para bang kanita, a-ease out na ing takut da, ilako na ing takut da. Nganang mengamanu, lawen yu ring biuk a pibatan da ring paku king kanakung bitis, ampon king kanakung gamat. Lawen ye ing sugat king katalindikingan ku. Aplusan yu la. E ku multu, ing multu ala yang laman ampon butul, aku atin ku, ngana. At bang kanita, lalu pang milako ing takut da, ngana, atin kong pamangan kiyang. Dininan de ing baked fish, at in front of them, pengan ne. Pasibayu nganang sinabi, "Peace be with you." Ing kapayapan manatili kekayu. Kaybat na nita, pengisnawan na la. He breathed the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit, ngana. Nanu man ing kasalanan kekayung patawaran, mipatawaran. In other words, anti na mung ketang oras a ita, sulu, munta kayu karing apat nang suluk ning yatu, at ikalat ye. Pamalita ye ing mayap a balita ning kapatawaran karing kasalanan. Ita pu, ne? Karin ya lulub itang divine mercy, forgiveness of sins. Kaybat, second Sunday datang, ya pu, first Sunday ya pu itang senaryo nga ita, ngeni second Sunday, ing senaryo ngeni, ya pin ing uling i Tomas a kambal, kanitang patilip ya ing Ginu, anyang last Sunday, ala yu. Nung nukarin ya, e tamu balu. Nung nukarin ya memasyal, ne pu. Basta ngana ning Santong Kasulatan, ala yu. At anyang sabian da kaya, ing ikit de ing Ginu, nganang matimid a sinabi, anggat e ku akit deng biuk a pibatan da ring paku king kayang gamat ampon bitis, ampon ing sugat king katalindikingan na, plus idildil ku la ring kanakung taliri karing biuk da ring paku, at palub ke ing kanakung gamat king katalindikan ning sugat na, e ku maniwala. Ikayu ngana, very gullible kayu. Sabian da ing damulag, sinulapo ya, nukarin, nukarin na. No, e makanyan. Sabian, atin waring damulag a susulapo, bolang, nga mu, e? Oneng ikayu, agad kayung maniwala. So, ketang kaduang Domingo, this time around, second Sunday of Easter, dinatang ya ing Ginu, busal da. Makatipunan no naman. Uling atyu pa ing takut karela. Makatipun la ketang upper room. This time around, atiu i Tomas a kambal, kayabe re. At anyang datangan na la ngana, "Peace be with you." Kanita, inawe neng maratna i Tomas, "Tomas, come on here," ngana. "Come here." Mipag-one-on-one la. Lawan mu reng biuk a pibatan da ring paku karing kanakung gamat ampon bitis. At ing sugat king katalindikingan ku. Dala me, dildil mu la ring taliri mu kareng sugat ku, ngana. At pwede ba, tuknang na kang e maniwala? Balu yu nung nanu ing pekibat nang Tomas, ala neng asabi nune mu ing, "My Lord and my God." Ginu ku at Dios ku. Ya pin pu ing kekatang agkas-agkasan ning consecration. Me-incorporate ya pa keng misa itang sinabi nang ita. At itang sinabi nang "My Lord and my God" is now equivalent to the caption that is written underneath the feet of the Divine Mercy image. Anung nu ngana, "Jesus, I trust in you." Balu yu inyang pa-drawing ne Sister Faustina ining larawan na ning Divine Mercy, inyang ayari na ne ning artist ining drawing, e ne kebit itang "Jesus, I trust in you." Inaus ne pansin, "Hey, hey, hey, kabit me ita," ngana. "Kasi that is very important," ngana. That is the instruction from above. "Jesus, I trust in you." Deni pung aduang larawan a reni, malyari tala pung tagurian. Ini ya pin ing Marites. Ano pu ing Marites? Mare, ano ang latest? Di ba? Deng millennial, balu reng balu ini. E makanyan, anak, ne? Marites, chismosa. Ana. Keta naman, itang larawan a ita malyari tayang tagurian, maricon. Ngana, pwedeng sabian, "Mare, confirm." Ngana. Confirm. Nanu wari ing chismis na nini? Sinubli yang mebie. Itang kayang sinabi, anyang kayabe-abe re pa reng kayang alagad, na iya dumalan yang kasakitan, iya dumalan yang kamatayan, at king katlung aldo subli yang mie. Ita yang imarites yu, ngana wari karing kayang alagad. Muna nang sinabi ita kang Maria Magdalena. Itang ganing aldo na ning mumunang Domingo, on Easter Sunday, kaninu ya pepatalip mumuna? Kang Maria Magdalena. At sinabi na kang Maria Magdalena, "Sulung, puntalan mo ring kanakung alagad. Sabian mu karela, makikit la kanaku, makikit ku karela king Galilea." O ita, kaybat ngening aldo iti, ne, commissioning da ring alagad. Kaybat nung pengisnawanan king Banal a Espiritu, sinabi na karela, "Sulung, munta kayu karing apat nang suluk ning yatu at imarites ye ing nanu, ing ebanghelyo ning kapatawaran karing kasalanan." O ita, ne pu, nya pin, ini ausan keng Marites, at ita ausan keng Maricon. Kasi, ya pin ing me-confirm, ing kinonfirm ne, buri nang sabian da pepatutuanan ne, na ing sinabi na ning Kristong sinubling mebie, karin sasabian na, yes, by virtue of the fact na sinubli yang mebie i Kristo, dinan neng pakalulu ing mabilug a ketawan, pepatawaran ne karing kayang kasalanan. Itang peace be with you. At sasabian na nitang metung a obispo, anung nu taya malyaring akit, ne, a kabaldugan ing divine mercy, o ini pin peace, kapayapan. Kaninu na sasabian ta? Karening alagad nang anung nu at mekatas a expectation, pero nanung milyari, anyang dumalan yang kasakitan, Memaniplad la. Mig-stowaway la. Meko la. Likwan de. In fact, ing metung pigkalulu ne, ing metung naman lingat ne. The rest, tiniplad la, meko la. Except for one, John the Beloved, ya mung menatili beneath the cross. Yan, patawad. Patawad, patawad. Atlung beses, "Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you," ngana ning resurrected Christ karing kayang alagad. Ngana wari, patawaran da na kayu karing kekayung pamagkulang. Patawaran da kayu karing kekayung kainan. Patawaran da kayu karing kekong kasalanan a gewa kanaku, ngana wari nitang "Peace be with you." At ya ing sasabian na ning divine mercy ngeni, ing dibinung pakalulu. Another word for divine mercy, ya pin ing divine love. Baluan yu, i John Evangelist defines God as God is love. Ining divine mercy ngeni, it's unfathomable. It's incomprehensible. E taya aluruk. E taya aluruk. E taya aintindian ining pakalulu na ning Dios kekatamu, king katawan na ning kayang Anak, ing Ginu tang Jesucristo. Aintindian taya, lipat na ning kekatamung karumal-dumal a pamikasala laban kaya, lipat na nitang pete taya karing kekatang kasalanan, linitis taya, ya alang kasalanan, and yet, king pamanyubli nang mebie, pepatawaran na katamu. At ngana kekatamu ngan through His apostles, "Peace be with you. You are excused for all eternity," ngana. "You are pardoned." O yan pu ing kabaldugan na ning divine mercy, ing dibinung pakalulu, ing dibinung lugud ning Dios keka ampong kaku. Palakpakan taya pu ing dibinung pakalulu. Talakad ta pu. Kapayapan kekayu ngan. Ing pagnasan nang Jesus karing kayang alagad, aduan ta kaya ing pagdala ne ning kapayapan ning kayang iglesia, at ding sablang tau nukarin la pa man. Ing pakibat king balang keduanan, Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ita ngan pu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu king kekang iglesia, king sabla nang pamiyayaliwa. Bustan mung misan metung ya king kasalpantayanan at lugud, at bustan mung maging kasangkapan ne ning pamikasundu at kapayapan, busal ding sablang tau at bansa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang magdulap king katutuan, king kayapan at pamakidamayan, ban atuklasan da iti keka, kapamilatan da ring taung mekatuklas at malugud keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang bansa. Iyarap mu ring misasagan at migegerang pangkat king pamilibayan amanu at pamanintun paralan, ban alutas ing karelang pamisalangutan. pamisalungatan king metung a espiritu ning ustisya at pamitambayan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing sablang daralan kasakitan. Dinan mu lang kasalpantayanan a ating sapat a tetagan, mangat babo ring karelang takut at kaplas. At bustan mung talakad kami siping da, anting makirame kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ginung Jesus, ibie mu ing kapayapan mu karing kekaming komunidad. Dinan mu keng kamalayan king pangaatyu mu busal mi, ban ing kasalpantayanan mi at lugud manatiling susulung, at idake mi ing atyu kekami at ing sarili mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kapayapan mu. O sinubling mebie Ginu, bustan mung miras kekami ing kekang tula at kapayapan karing sablang aldo, ipagkalub mu kekami. Manatili kang kayabe mi ngeni't mangga man kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, king kapamilatan na ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu king lelangan, tanggapan mu iting ain ning kekang balayan, at idala mu kami king tulang alang angga, iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu ing pusu yu. Makayat na no. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu. King kayang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Makumbaba mi nang pagamu mu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu ban iganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Paciano kekaming Arsobispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ing kekatang personal a kayadwanan king Dios kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang sabling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulu mu kengan, gawan mu kengan karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe nang apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun. Purian at paligayang ing kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu. Atiu isumba ya ing lagyu. Datang ing kayarian mu, ipagkalub ing keti sulip anti mipamituan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu Ikabus kami, O Ginu, king sablang marok, nang lagyu ning pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kamunayan kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang Jesucristong kekaming Talapangaso. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku keka, ing kapayapan ku babie ku keka, e mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilug agpang king kaburian. Keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakwan kasalanan ning yatu. Noli mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan ke mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang divinung tatak ning pamamingwa, ing kekang kadiosan babalut ning katawan ku at kaladua manggaman kapilan. Duruku kung mipnung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ing pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangadios ning kekang lusu kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Amen. Panalangin para king 2022 pambansa ampon panlokal eleksyon. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panlokal a eleksyon, ing tune a magari ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi yang gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekal da ning mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ding tau yang parating galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit yunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika ya ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidato, mamie parangal king malagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Kaybat na pu ning tauling panalangin, kekataya pung parangalan ing larawan ning Dibinung Pakalulu. Muna, bendisyunan taya, at kaybat na nita yapin ing panalangin. Kaybat ning panalangin yapin ing pamiparangal kaya, kalupa na mu ning Good Friday, ing krus kekatayang pupugayan. Pugayan taya, anggang keta tamu, anggang tidwa-tidwa, duku tamu kaybat mako tana, ne pu. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing sakramento ning kekaming pangakabus, atinggap mi manatili la sa kapilan man karing pusu mi't kaisipan. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa miyan mi kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Ngeni ta pu maganap ing kekatamung pamiparangal, pamagbenerasyun king larawan ning Dibinung Pakalulu. Deta pung ating larawan na ning Dibinung Pakalulu, pwede tayu pumunta keng arap, bala pung mabendisyun. Kabit yu pu keni, ne, kabit yu pu keni. One, two, three, one. The Lord be with you. Let us pray. Almighty eternal God, you have allowed pictures and statues of your saints to be painted and carved, so that as often as we look upon them with our bodily eyes, we may recall with our more inward eyes their deeds and their sanctity, and learn to imitate them. In your goodness, therefore, bless and sanctify this picture fashioned to reveal to us the unfathomable love of our crucified and risen Savior, divine mercy personified, and to recall to our minds the streams of blood and water gushing forth from his pierced heart to be a font of mercy for us. Grant to all who invoke your mercy with this picture before their eyes the grace of your repentance, pardon, and peace. Shield them from every danger to soul and body. Loving Savior, establish in this picture the throne of your mercy. Pour out upon all who approach it with faith and trust the purifying, healing, and sanctifying rays of grace ever emanating from it as from a blazing sun. Gaze upon them from it as you did from the cross with irresistible love and compassion. To this image, may your divine mercy triumph over all the powers and wiles of Satan the world over. May all who venerate it never perish. May it be their joy in life, their hope in death, and their glory in eternity. This we ask through Christ our Lord. Amen. Siklaud tamu pu para king pamagtagulaling king lusuk mapamakalulung pusu nang Jesus. Pamagtagulaling king lusuk mapamakalulung pusu nang Jesus. O lusuk mapamakalulung Jesus, tutung alang angga ing kayapan mu, at ding pibandian ding kekang grasya e la matati. Manalig kung lubus a lubus king ing pakalulu mu makaigit king sablang dapat mu. Aku magtagulaling kung lubus a lubus keka ban magkabie lalam ding aslag ning kekang grasya ampon sintang sisibut king kasantu-santusan mung pusu. Inyang karin ka king Karin ka king krus, aku pagnasan kung ikalat ing kekang pakalulu king kamilatan ning dapat a pamamakalulu king kaladua ampon king katawan. Lalung-lalu na king pamipabalik a lub karing makasalanan, pamipamatula karing pakakalulu, tatangis ampon salunan ba mi lang saupan. Dapot ika sana ingatan mu na aku man, antimong tune mung bandi at kekang ligaya, pablasang tutu kung pitatakutan ing kakung kainan at manalig ku mung lubus ing degulan ning kekang pakalulu. King ding sablang tau akilala ra sana ing degulan nang e paisip ning kekang alang anggang pakalulu, layun nang ipamisan ing sabla nang kapanaligan kaniti, at pudyan na sana mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, Detang pidu't idua, angga pung keni mu duku la, ne? Di mu angga pamiparangal. Ampo pung ining Good Friday, langis a ini, itatake pu keng kanuan yu, salpantaya kayu na maulu kayu keng nanumang sakit a tagle yu ngening kaurasan. Papanatilian tamu pu ing social distancing, e tamu pu sikit-sikit. Panenayan taya pu ing kekatamung turn, e tamu pu sikit-sikit.